Nah ini ada garisnya, ini harus sampai masuk seperti wah jasa anak kamu kasihan banget ya, udah nggak tahu ditusuk berapa kali. Oh mau gimana lagi ya. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Bagaimana nih kabar kalian hari ini? Semoga dalam keadaan sehat semuanya. Amin ya rabbal alamin. Ya, sekarang masih pagi, hari Senin ya teman-teman. Sekarang udah jam 6:30 ya. Tapi anak-anak itu masih tidur. Yang satunya di sofa, yang satunya di sana. Ya. Ini kamarnya berantakan banget, maaf, soalnya semalam itu masih pada mainan ya, terus aku nggak langsung beresin. Biasanya kalau aku beresin itu saat mereka udah pergi sekolah. Mama. Iya sayang, mamam lagi mau makan. Si meme udah bangun dari pagi ya, biasa dia itu kalau bangun itu pagi-pagi banget. Sini mau makan meme sekarang lagi sarapannya roti ya. Sini kasih mama, sini iya, minta diambilin ya. Mama sini lagi fokus sama ini tontonannya. Om Tante halo, gimana sayang? Kan udah lama nggak lihat Om Tante. Halo. Sekarang aku nunggu 10 menitan lagi baru bangunin mereka ya. Soalnya enggak sih, bangunin si cecehnya Sakila aja. Soalnya kalau ceceh Sela itu kan nggak perlu di rumah sarapan, tapi kalau si Sakila itu harus di rumah sarapan ya, soalnya di sekolah itu nggak ada sarapannya gitu. Kalau Cece Sela di TK-nya dia itu ada sarapan. Mamam nggak mau, Meme makan. Ayo dah. Sisya. Terima kasih. Matur suwun. Hai. Dari sini mah minum. Minumnya berdiri sih ta. Hah? Mau tiduran nggak? Boboan sana. Mau nggak? Nyam. Udah sehat ini si memehnya. Biarpun masih dikit batuk sih, batuk sama pilek. Tapi udah lumayan sehat lah, nggak kayak kemarin. Mama mau makan lagi? Nanti Cece sebelum sarapan itu harus tes rapid ya, tes kalau positif apa enggaknya. Soalnya kemarin itu ditelepon lagi sama gurunya, ada murid, ada sekelasnya yang positif. Jadi sebelum pergi sekolah itu kita harus laporin dia itu negatif, positif atau negatif ya. Kalau misalkan negatif, pergi sekolah. Kalau positif ya tetap di rumah ya, untuk isolasi mandiri begitu ya teman-teman. Apalagi si Cece sekarang juga lagi batuk, takutnya ya, takut juga sih kena. Mudah-mudahan sih enggak ya, kita nanti lihat deh dites positif apa enggaknya. Alarm gue bunyi. Bentar. Cece
bangunin Cece dulu. Ya, ambilin mama HP. Wewe, Nana. Ambilin dong. Di sana. Oh. Ya, bentar ya. Mama ambil. Ceh. Bangun. Meme ya, saya sama. Ya, lagi nungguin si Cecehnya sikat gigi ya, sama cuci muka. Habis ini mau tes. Mau maam lagi? Mamam lagi? How? Di mana maamnya? Maamnya di mana? Mama. Dada. Minum. Aku mau bangunin bapaknya dulu ya. Mau ini apa? Bangunin buat beli sarapan. Soalnya sarapannya si Cece malahan udah dimakan sama si Meh ya. 好了，你的那个衣服在这里，现在穿一下衣服。老公，买一下早餐好不好？被妹妹快吃光了，妹妹。她没事啊，你看都没有咳一点点而已。你是苦意思是不是？好了。所以你 OK 吗？你要不要上学还是不要？他很能学的，比上个礼拜你现在已经好多了。所以呢，你到底要不要上学？Bapaknya bilangnya suruh istirahat aja sehari. Ya sayang, hari ini istirahat aja soalnya masih batuk. Besok sekolah. Jadi aku nanti mau telepon dulu sama gurunya ya. Mau izin dulu. Kalau di sini biarpun masih sakit, masih harus sekolah online. Karena sekarang itu untuk positif corona kan di rumah sekitar berapa hari ya, sekarang udah nggak tahu ya, soalnya dulu kan 7 hari. Kalau misalkan ada yang positif itu kan tetap di rumah. Nah, daripada ketinggalan pelajarannya, itu ada sekolah online juga. Jadi guru ya lagi ngajar di kelas, di situ juga ada kamera untuk sekolah online untuk anak-anak yang lagi positif, yang lagi di rumah gitu. Jadi nanti juga walaupun dia di rumah tetap aja sekolah online ya teman-teman. Aku sekarang tetap aja mau ngasih dia tes ya, karena besok dia kan sekolah ya, tetap harus tes kan. Yang mendingan tes sekarang aja daripada nungguin besok. Ya udah, fangin lah sekolah. Nah, ini ada garisnya, ini harus sampai masuk seperti. Wah. 对我来说是一个调查。看上面。妹妹，切，不要这样子。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10，好。
我一直有点Anak aku kasihan banget ya, udah nggak tahu ditusuk berapa kali. Oh, mau gimana lagi ya? Mama. Mana? Nggak boleh ini sayangku. Mama. Mama. Oh. Nah, ini harus didiamkan selama 5 menit ya. Baru dites ke alat ini. Nah. Bapaknya itu nggak berani kalau misalkan mau ngetes anaknya itu, soalnya nggak berani nusuknya ke hidung. Ini aku pertamanya juga kikuk, tapi sekarang udah biasa, udah sering banget ya teman-teman. Jadi udah lancar. Hai meme, ya udah 5 menitan ya. Sekarang mau aku tetesin ke sini, lalu nunggu sekitar 10 menit. 要包给老师发的。对呀，对，妹妹，nggak boleh sayangku. 第三先放那边，第三放那边，不要的，放那边。放盐，放那边，在这里。鸡没有一条线啊？鸡没有一条线。还没，在那边。在这里面. Ya, kita tinggal nunggu hasilnya dulu ya teman-teman. Sudah 15 menit ya, udah ada hasilnya. Alhamdulillah ya, 1 negatif ya teman-teman. Mama. Dudu. Bentar. Ini mau. Mama. 姐姐，那个面包给妹妹吃，妹妹还要吃。好，OK， bentar ya. Titik. Ya teman-teman, alhamdulillah si Cece Shakilanya negatif. Terus sekarang sudah jam 7, masih ada waktu 20 menit lagi untuk aku siap-siap buat si Cece Shakilanya untuk sekolah. 汤匙记得哈，谢谢。Ya seperti itu ya teman-teman. Karena si memehnya juga sekarang udah mulai ngantuk. Oh iya, udah rewel ya, udah mulai ngantuk ya. Jadi sudah seperti ini saja ya. Terima kasih sudah menyaksikan video kali ini. Ini ada lagi, masih ada sayang. Oke, terima kasih sudah menyaksikan video kali ini ya teman-teman. Sampai jumpa di video selanjutnya. Om Tante bye-bye. Bye-bye, Om Tante bye-bye. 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 Oke, sampai jumpa. Kiss bye. Kiss bye. Cece Shayla, kiss bye. Yaudah ya teman-teman, bye-bye.